Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to my YouTube channel bersama saya Nini Nanti, ibu rumah tangga yang mencari rezeki dari dapur. Sebelumnya mohon maaf ya guys, abaikan yang ada di belakang, soalnya ini saya sedang making atau eksekusi orderan ya, snack box berisi 4 jenis macam kue tradisional dan bakery. Di sini ada pisang gulung, kemudian ada pie buah, kemudian ada risol mayo, kemudian ada koci koci.